Wa d-rnuɣ awal i gad ur ssinen ara taɛrabt, terǧmeɣ-ten-id ar trumit, ad ẓren belli d yiwen wass ur ilaq ara ad yettwettu, neɣ ad yettumḥu fi zakirat ccuɛub. Ilaq amezruy n tmurt fell-as ad necfu. Le 50e anniversaire de la Journée nationale d'immigration nous donne l'occasion de rendre un vibrant hommage à tous ceux et celles qui n'ont réussi à ébranler ni les tortures, ni les mutilations, ni les emprisonnements, ni les exécutions sommaires pour rendre à l'Algérie sa fierté et sa dignité. Nous rendons un vibrant hommage à ces dignes fils de l'Algérie qui ont montré à la face du monde que ce n'est pas parce qu'on les jette à la Seine qu'on entamera leur détermination à être toujours présents sur la scène du combat pour la libération de notre pays. En choisissant de porter le combat dans le propre camp de l'ennemi, nous l'avons contraint à marquer son histoire d'une page noire, puisqu'aujourd'hui, des voix s'élèvent de par le monde, et même parmi les organisations humanitaires françaises, pour réclamer l'ouverture d'enquêtes officielles pour victimes contre l'humanité par l'instruction du sinistre Maurice Papon. Cette journée, ass-agi, هذا اليوم يجب أن يبقى. Cette journée restera sans doute un symbole pour notre peuple qui a montré ses capacités à se surpasser dans les moments difficiles pour être toujours au rendez-vous de l'histoire, l'histoire des peuples épris de paix, de liberté et de justice sociale. Gloire à nos martyrs, المجد والخلود للشهداء، تحيا الجزائر، والسلام عليكم. Awal i Werda, ma uqma, lḥemdullah, ma d lmaṣ. Lmujahidin, ama d ccelṭan-nneɣ i ɣ-d-icebbḥen taswiɛt. Ass-agi-nni, le 17 octobre 61, mačči d ad ɛawdeɣ. Dikra n ccuhada-nneɣ, dikra n ccuhada yemmuten fi Fransa, ɛla qibal at tmurt. Walakin aql-aɣ di la tombe du colonel. Labudda le colonel, netta teẓriḍ kul useggas. Ila zik d baba-tneɣ, walakin aṭas i yettun lweqt. Maɛlic. Ttarix ur yettu ara. Ddula ur tettu ara. Adli Butefliqa, ad iẓer Rebbi di leɛmer-is, yefka-d nniḍam, yefka-d ttesriḥ, yexdem une réconciliation nationale i lmujahidin, ma d ayen nniḍen, bac ad tebnu tmurt, ad tqeɛɛed tmurt. Walakin ass-a aql-aɣ i la tombe du colonel, ad iniɣ snat leḥwayeǧ. I lɛam 57, Fransa, une désorganisation totale. Cfiɣ am ass-a, yefka-d lamer umɣar, walakin ceyɛen-nni Ɛumer Budawed ad d-yas di Lmerruk, en 57 ad d-yas ar Fransa, bac ad iḍmen la France, Fransa. Ad yili nniḍam, axaṭer lxir dinna teqwa nniḍam nniḍen. Bla ma nniɣ-t-id, walakin dik ma Belḥaǧ Si Lḥaǧ, nenna kul taddart, lmes'ulin kul taddart ad teḍmen taddart-is. Nefka nniḍam sagi s les listes, bac ad ḥadren iman-nsen ɣef widak nniḍen yeddan d Fransa, nettḥarab-iten, yewqeɛ lḥirab. Acḥal yemmuten di Fransa di lweqt-nni, di le MNA d lǧic tḥerwa, 25 000 hommes i yeɣlin ɣef ldrapu-agi bac ad tqeɛɛed tmurt. Walakin di lḥaǧa, ttarix meqqer yewseɛ. Si Muḥend Ulḥaǧ yeqdec ɣef tmurt-agi. Yeqdec ɣef Lezzayer. Ama Barbi yečč iman-is. Yewwi axxam-is, yewwi lwacul-is, ur d-uqal ara lmeɛna, yeqqar ɣer tmurt n Lezzayer. Lliɣ i 58 di Front National. Ica la Front National, yefka un message, yenna-k ad d-tawiḍ amrabeḍ n katulik, amrabeḍ n Qras par Griffith. Yenna-k ilaq ad t-id-tawim bac ad t-nceyyeɛ Marikan, ad ixdem ddiɛaya. Nexdem un plan. Di lweqt yella Ccix Crif, neɣ dinna d Ccix di Lmal Sariǧ. Ruḥ ɣer Ccix Crif, ad t-irḥem Rebbi, ad irḥem Rebbi akk ccuhada. Nniɣ-as: "Anɛam a Ccix, d kečč i tura d amrabeḍ, wagi d amrabeḍ iṛumyen, acciyaḍ ad t-id-hḍer imensi." Yenna-k: "Yerbeḥ a Si Muɛzid, acciyaḍ." Nniɣ-as: "Ad ččeɣ un groupe, mi d-iwweḍ yečč imensi ad t-nawi." Walakin ur t-nneqq ara, ad t-nawi, ad t-nečč ar Marikan. Ḥeqqen, Ccix Crif, ad t-irḥem Rebbi, yewwi-t-id, yeqqim-as imensi, deg yiḍ nerfed-it-id, newwi-t-id ar Pici di wilaya, nesɛa-t ar lxariǧ. Juin 58, yusa-d yiwen, c'est-à-dire d arusi, yewwi-d yiwen lmerḥum, ara yefreḥ. Lliɣ di lweqt-nni, l'aspirant politique din, mi d-yewweḍ lmerḥum-agi, yewwi-d furgu. Ilaq une autorisation spéciale. Yewweḍ-d, nniɣ-as: "Imi d arusi wagi, ad t-id-awiɣ. Ula wagi yenfeɛ mliḥ ad yexdem ddiɛaya di la Russie." Newwi lmerḥum, newwi-d argaz, newwi-d afurgu. Luɛaɣ yiwen usivil, nniɣ-as afurgu-agi ad t-nehreḍ, ad tawiḍ ar tama-yin akken ad t-neṣref. Yuli ɣer volant, yeṭṭef yettergigi, yeffeɣ-it leɛqel, aḍar-is yettafeg ar igenni, yugad. Nniɣ-as ahat tugadeḍ? Yenna-k ugadeɣ. Ah, ya, wacu ara tugadeḍ? Refdeɣ lgaṛ armi yugar tayet-iw, kecmeɣ ar ufurgu. Sekreɣ-t, yenna-k ahat tnehreḍ. Nniɣ-as kul ḥaǧa xeddmeɣ-tt nekk. Nehreɣ xemsa lǧun, nniɣ-as ar daxel, nruḥ ar confort national. Yuli-d yenna-k a Si Muḥend, ruḥ ad tenɣem iman-nwen kan akka. Nniɣ-as ad nemmet ar tmurt n Lezzayer. S ufurgu-agi nruḥ arma nekcem ar daxel poste. Refdeɣ afurgu, yekker-d yiwen yenna-k a Si Muḥend, di leɛnaya-k Sidi Ṛebbi, ɣileɣ ara kečč ad aɣ-tenɣeḍ. Nniɣ-as xaṭi ur ttugad, ur nettemmat ara, walakin mi yewweḍ lweqt ad nemmet. Mi ma nemmet zzuɛama. Akken qrib ad naweḍ fort national, ḥebseɣ, ḍewreɣ afurgu, serrḥeɣ-as i grab yerɣa, argaz iceyyeɛ-it-id ar lpisi, iceyyeɛ-it umɣar avec un message à la Russie, xedmen ddiɛaya, nnan-as tella une armée forte. Mačči qqaren Fransa, qqaren les rebelles, qqaren les fellagas, qqaren neqqen, la, la, c'est une armée régulière, ujehden, u sɛan nniḍam. Donc, ma nniɣ-d ameslay-agi, bac akken lɣaci qqaren Paris. Di fort national mačči d ayen isehlen. Lliɣ dinna di fort national, xedmeɣ 35 accrochages. 35 des accrochages, yiwen wass nekk ur taddart, qqaren-as Igufaf, nesbis yiwen urumi, yiwen uɛsekriw. Iblisi gravement, walakin ur nezmir ara nekkni nwexxer ar deffir, tqeddem-d tmeṭṭut. Ad tt-yerḥem Rebbi, ma temmut, ad tt-tɣer leɛmer-is ma tedder, tkemmel-as taɛekkazt, tkemmel-as taɛekkazt tenɣa-t. Ad ẓren zzuɛama, ad ẓren akka txeddem tmurt n Lezzayer. Walakin ass-a, tajmilt ɛla kulli ḥal ad nerr i ccuhada-nneɣ tameqqrant, ad nag ad immuten Fransa, axaṭer leɛtab gar aytmaten. Fransa teṭṭurṭur-iten, teqqen ifassen-nsen ɣer deffir, tḍegger-iten ar waman ar lebḥer, mmuten s leɛtab tameqqrant, mmuten ǧǧan iwala-nsen, ǧǧan dderya-nsen, ɛla qibal ass-agi, nella di lḥayat, nella di lehna, nella dula Lezzayer. Walakin ad ṭṭfeɣ awal i Werda, ad yaru si lḥaǧ, ɛla kulli ḥal, ɛziz Fransa, leɛtab n yergazen, ama di Fransa, ama daxiliya. Daxiliya, ad neḥku. Walakin ad ur ad neḥku l'opération Jumelle, si Fransa i ccɛeb-nneɣ. Imi ara tfelleɣ deg uḍar, uḍar ad tfelleq, d leɛtab ameqqran. Walakin ur nehdir ara akka, mazal aṭas n leɛtab i yellan, ayen xedmen i légionnaires deg-neɣ, d tameḥkant zdat Rebbi. Walakin awal i Werda, ma uqmen lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah, ad irḥem Rebbi ccuhada, awal i Werda Si Lḥaǧ Meḥfud, ad meckur.